Pardon, nili sarkiri rongphar nili EPI on 6th schedule to the Constitution of India and Autonomous State, Part 343, Pharoget Thomra, Bracket Thom, and Denganang Litanglo, Nasi Paningway talk so along, ilitum along panelists do, ilitum Kachupapon, Nasi, Nili Pachini Pon, La Nilitum Kedo, La Kelitum APHLC President, IS retired, itu Masar Jai Katha. Kardong. Nang Panakiro pilot, Piningway Ladak, Nang Nachetong Dun Penapod, La Penke, Adun Tudu Tulang. Ake hai depend rongti alang office secretary APHLC Central Committee alang li pantame akiro pi party lo uthona idun thupo lasi non ilitum apor panohok hepin pen yitum labang so talk show la ilitum chengpon philo nang la pen ke non pening we ilitum talk show ke bang ko kathi bang la hello non karbiang long la pen di mahasawar lo especially mate assam arlo sitame non politically non karbiang long aphan mate non munitutum kelang prong ke APHLC phanelo APHLC tum pc clemima EPI-343 tum kupisi non claim tang lo konak se meeting e dolo kupisi la tum ningje lo kupisi rat phan than lo konak se awareness ke do lasi rat tum che than bo non lasi non EPI-343 phan EPI-343 pujo kali lo ponta me national party atum congress BJP pan chenglo kapre ka political party tuman stame non ke EPI-343 tum kupisi ke claim mala sila tum kaita la tum lang ding lo la pen ka la tum kachini kang tung ado alamang ke la lo lasi paning we talk show bang ile tum it's very important topics yang tum cetan ponang kopo non social media long pen punon la pen ke news channel kadwel tum ke cetan kong alam la bang so alam si pening rada phan isi clarification ki pj phan kapachini taki phan sin hil tum pening be talk solo manglo ase aprang si eli tum ka cetan nai alam mang la lo non just met non social media long ke klang just met social media long ke klang la pen ke national party tum kap here la pen ka tum kamatha I la pen ke penangara tum maning karong na dolo la ke non India Alliance la pen ke APHLC tu mangbong ko pipi yang deng si claim lo ma ko pipi yang dengan se lelo ma abang so lam se rata tum kajin kachini kang tu kasi la so lam pen aport sini tum pen we life long lang ko lo la se aprang si neli ili tum APHLC president itu masar jai ka thara pan sini li ka juang tung lo la si sar India Alliance la pen APHLC yang bong la bang so news long klang lo pen social media long klang lo pen ke penang an national party IT cell atum ben chenglo katoi tum stame la sonsi kapa phola lam ke tok ta theklong lo je APHLC tum congress dun juilo APHLC tum kache song ke pajut kog lo APHLC ke pawe dead lo la so lam se penangan national party IT cell atum la pen non national party tum stame wrong bithe la sona atomon ponbo la hello la si la bang so putha India Alliance ta pen APHLC tum ang bong lam ko an nang deng le lo ma la pen ko PPC li tum process mon ma la bang so lam paning we nang li rat phan Pachini tha. Kardom. Aprang ke alam tepi abang si pudet po. APHLC ke Congress along ke join dun Allaince ke dodun po alam abang kali. Labang so India Alliance po ke doi ke party opposition party ke doan India angbong. Parti ke doan chelang si la communal a party BJP henopik rat birudhe ke claim lok munit atum phan kapisung kapiduk master dumphan dormoha ki pipe forest department a department kaprek atum sakori ke longtang inglong arat dumphan akam ke than la pen ke contract le pisita a bill ki pipe la son ke claim lok apot si rat atum phan kapiduk akam ke claim apot si opposition party atum ke thur pak lo je la bang so a BJP la ke communal party la atum phan pe rem nang ji constitution ating democracy ating pulotang te election along si ka pe rem nang ante election long a pe rem nang pulotang te hapua bange BJP atum bange poisa ke dopik athema rat poisa si latum chonghu lap lo lapot poisa dopik election hut ke aku ron lepo an ke kiduk det atum ke la anta choklo pusima that det lepo mo phi ke kachohang dun long yi kali non le election hule chodun ana puson si matharong atum tatu lapot si lapukali itum chelang petra BJP perem nangji puke claim along nelitum APHLC phanta nang hang det la Congress atum le nang hang kali
India po alliance atum sinangahang. Amunit ke akehai bhupen bora ke Congress amunit lohoy. Alangli Congress ay hisab le nang hang kali. Alangli nang hang ke India alliance po hisab pensi nang hang. Lapot si APHLC ke Congress along ke kidun alam avik lagi. Itu India alliance along si ke dodut lata kidun putakali lata. Aku putu po ahok alam. Non na kecila itu le India alliance along ke dodun ko. Aku langdam lo te political na tu pen langdam lo te state ang bong India ang bong ilitum amen ke klang dun det APHLC amen ke klang dun det. Kela ke isi te dung akam le. La son ke jeplang idet ke kopi apon. La ke ju MSC election ke dohut 2000 surihini ra inkoy rahini aningkan. Election counting kahi kalakha ke tanghut vote kalakha ke tanghut. APHLC tum rem ke rem etlo. BJP tum si chipe hai etlo bang rigging pen jat pen ka je chok ka je theng pen akam ka hinu ka chong hu ka chong hi pen halatum chipe hai le ama ni tum bange rem det se ta ininga bange oi o e he hala suhut ke oi dam bange ai rat atum aku kisung phole poding kan pho po bang se ni tum ning ke oi ama si ke wang bom hot towar long la towar mane hadamal hala counting hall ang no mat la bang reporter tum nang bor pak lo nili phanang pe dam long le det lo nang lam ning je vek nang yi pule ya ne pulo ko pilo ne ke kerem a party le pilo ka ning je po reporter tum pulo reporter tum mane birta ke pia tum latum ke wang ga Delhi pen la pen Guwahati pen la sonsi ke wang latum halatum pulo kali nang tum kerem binong gali sar nang tum ing tang piklo ko puson se nang tum puan ke pang tang undet lo pujo nang tum ing tang nei lo non ke plang thu ke ko puson se nang tu ke pang tang undet lo sine pulo la bangso election non ni tum kerem ke BJP le ke hai gali lagi bongali pen bihari tum si ke hai pusin neli thak dun lo alang ni tum ahok lo pulo do clip lo ante hala tum na arju lo ande nang tum haidet lo te mo phi haidet lo te ohomia atuma phan pilo nang tu claim po neli thak don lo ami ohomia against no hoy ohomia pensi neli thak don lo netum ohomia abirudhe ke netum claim click pusi neli thak don lo la sonni alam BJP le ke rem kali BJP le ke hai kali bongali pen bihari si ke hai la pen APHLC tum ke ohomia a birudhe ke ni tum thang ta claim click la sonni alam ki pupen jo ohomia tum Assamese tum a phu lut chok lo kadu ya phuta lut chok lo seta ohomia tum bang ke aninga rom pik lo la sineli phanang pulo nahang pik lo puthot arni ke aprang a cabinet minister Jagadish Bhuya ake hai sineli phanang hang phit lo itum chingki sina pulo election ni tum rem det api nei ba election ke hai tum si ke hang nai sta election rem det api si ni tum ni nang hang ni tum rem re ko ke nang hang hi rem tu det sina ha athe mahala ke rem bangta ke rem binong lidet punang chini lo ko party tang pik lo tum punang chini lo la pen mesena party Assam upon India upon mesena party punang chini lo la sini tum nang hang lo la si pulo hala nang hang hota ka chingki hota jela puson nang son kang tang rak a leader ke Assam ke ave ang thin ke the son ang thin ke the Assamese ke in nekwa kolija thoka manu he kobo paribo pusi nil phana pu he nang kolija do pa bang he nang thin the tan khangyang na pule nai pu abatai patai la solam nai pu non e batai sivet kali non apita putu bom la si alang litum pulo nang son amunit ke Assam aphane ke nang sot lo puya APHLC ke Assam aphane ke nang sot lo Assam aphan ka che dan dun jiha parliament long Indiang bong che dan dun nai pulo dang te
APHLC leader tumpan nangji pulaya inglong asu apan det kalilo Asamis tumpan da ke meji apan pusi alang litum pul la potsi ne litum apan India Alliance along nange pon nang dunjima pulo chokyi pulo na choningri ne tumpan nang dun tha pulo amasi ne tum pulo chokyi yong si BJP pan perem rap nang pulo te chokyi puya akol at pulo APHLC tungge sita Netung autonomous ke hang akam long weg nangi ala autonomous state long weg nangji la pen ke 6 schedule pang tang long weg nangi nang tum nang chekroi dunji ma alang litum pulo nang chekroi dunji athela ke constitution long si ke do apot constitutional long ke tok dak apot ke nitum nang ni pu pun elu pu alang litung ipu nang rap dun weg po pu si ante nang rap dun weg po pulo te lage itum ke chibong ya kam ve lu kan te la si itum ke nang ye ken te la masine litum ta kroi dun det la ta te India Alliance long le tum che song rap pet na pulo ya alam ke la helu la si non ke alam bang nang ke do ke a candidate ta elitum APHLC atom phansi nang e pilu na hodai det la nitum johang nun de lang nang pinun dei puta pudun de lang application da pipelang non anta aron beng application pinai mo porlo de application pinai la aron pot la aron pot la la bang pinang rule procedure ke do ko po la ke pinang seta non ni nang pipia ko ben se na hodai at lo la pen dakke congress ke nili ke chinia tenge dakke thur thelo alang litum nya pa chinia tenge congress ke candidate dak avedet po APHLC se a candidate do chat po la pen hapu ke BJP do po pu APHLC do po la hen le la si rada tum kama hunang ji alama be APHLC ke congress de gidun takali la pen ke India Alliance ke congress party sivet le India Alliance ka salam kali India Alliance along ke Aam Aadmi party do lo la pen kapre ke RJD do kapre India long BJP aphan parem nang ji pu ka ching room isia song chot lake la solong si litum APHLC bhange nange pha chot nili tumle dunji puta kali ticket nang pinai puta purunde lalo mothe India Alliance atum ben bang no tuma sar clearly ninje lo ili tum ke hang article 244A la ke India Alliance tum pen ke la ke na che kroin pe melo la pen ke 6 schedule putak ili tum ka che song alam stami India Alliance tum nang deng pa melo aposi bang nang deng pa me polo tang te ili tum ke ka che pa henoji akam ase belo lalo la senali phana ke rupi par pingo sa la nang klar dak na pachini pe na po monon pi second aku puthot question lang thujing nona don thuili tuma office secretary aka hai rong pi sam phane le garjing ang tum bang la lo India Alliance pen apot APHLC aphan copy ne aka sik sak do ko jima nang li la rada tum penang ana so question ang karju dundo la sin nang li la support peklar tha India Alliance pen apot penang ana lam ke noni tuma sar peklar lo seta ko paklar thu mu chot je phan choro la por nai people India Alliance along non APHLC tum ta ke dudun la solam the bang itum aphan Jasimet dakar bi ang longarat APHLC phan ke kroyarat atumang bong ta aka phere sodo aningi bidam dulu la pen APHLC nang dun delang nang duning tumulo nang ke dun tong thek the tum ta aningi bidu la solam la se la dak bang ke thang ta ningi bidam nang ji lama be mate ka phere dam nang ji lama be ilitum India Alliance long dudun kok wala ma bang ke hedi halatum alang litum mathalo la aprang ta dak asamalong non AGP asam gana porisot tumpenta komani la dak karbiang long regional party tumpen alliance dolo ha phige son papludut pulo asta non AGP bang non BJP long se la tumbang do thulo la se halatum koson ma kachidil non ilituma kachidil pen bang ke prek dak la non ilituma bang ke la ke koson ma fix pu alam gali itum bangke la ke emithang ateng pensi chedovet ji APHLC bangke itum mo penda pulo sar da pulo assam long non MP ke elected MP lok sabha MP bangke kaduk awe bangkre pli do sa bangkre pli a MP a sidang bong penta inutna da phanta ning ke che theklong ke awe athema halatum tangka ke chu corrupted la sonsai si amasi parliament along ta ladak north east aphan akisung alam the bangke hadake jokta asti ke chepa dudun ing tangkring bang abede la so pena joksi ilitum asara bangke na hok se tamen lam ganing je bangke pherere la pen arona teng si gedam la posi
haladak ta me parliament along ta elitum sarjai ka thar jong si dodun pulo tangte lam kaning je dun mate aste ka che padodun bangke phere re daji la so adim along lage asam farman se ningje pidun rong po amat kar biang long aphan bangke pangwe krang po asam phan ka ningje pidun lo pulo tangte lage asam ar lo si itum ke donang bom po itum bangke hemprek ta long le det po hemprek ke hang hedet po la son se matha dam le he sita la so bangke gali itum penda pulo autonomous state ke lage state within state lage asam ar lo si la so state bangke doji athema lage autonomous state plan tidi article 244A la pen la so autonomous state ke 6 schedule atha kalong si padoji 6 schedule pen si la so autonomous state bangke kimji 6 schedule paragraph 20 along pen si la autonomous state ke doji la pen lage assam ar lo si doji la so state bangke mo phi tum jakong do thulo plotang te lage separate full fledged separate state ta itum seng thun apranta meghalaya ta la som si 1972 ke la tamta full fledged separate state seng to that la som thak si mizoram la son claim lo itum ta la bangke mo hala adong kam lo la bangke tum thang alam ta theoi de ji la si non ilitum la assam along de all india phan pudam de na assam along la opposition alliance atum antame ilitum han la solam bangke pulo ilitum phan constitution ateng pen kupima a rights nang pi ajakong nang pi la solong bangke nitum 100% nang chedon dun 90% nang chedon dun pupe 60% nang chedon dun pupe 95% nang chedon dun pupe 100% nang chedon dun pusi la tum pulo la pen la solam ke la tum ilitum round table talk along like ningje polam ta kali like publicly ta ningje lo media long ta ningje lo la so record ke tum ka do welong ta dolo la pen la tum itum ipong dun ji pen amat mo phi ke nang chiru thune lo la puta kali la nasi tum thangda ka phere dam nang ji alama we apen tum bangke ajak kong bangke do thu muchot po pusi nili tin pen bangke mathadam lasi kadu ko be ratta tum autonomous state bangke la ke lan society tum aprang kon ma ke hanga che padu lan society non bangke jepang tang thu muchot nang po la pen 6 schedule ka pang tang phantame non ladak autonomous council along so tame bang so nang che jok don jam ha deputy speaker ta bang so pina aron re sai dilo la hege la solam ta non le po he la next topic so tame la india alliance along apu thaka bangke tum thangta ningi bidam nangji alama we la hela lalu nasi corolo rong pisang pan nasi India Alliance pernah pot EPI-343 pan kupine akas kisah dokok jima kolong alang li pak han paklar je han akas kisah ta be EPI-343 ke la so committee ke juri pre EPI-343 ke la se doti po election so hor setame EPI-343 benar pen EPI-343 symbol pen se EPI-343 candidate se thur po lage clear alam lage ada komane nang thudun put aning hang pathur nang lage democratic country itum khan dun ne lage seta EPI-343 lage doti po la pen ke EPI-343 kan se election thur po lalu nasi dak thangna dak kan hok ta be kamahung nang yalam ta be la pen ke la dak hala aning ka siksak tum do komane kamang hutum do polotang te lage hala BJP atum lo lage na halo clear alam ke halo nasi adon tholam bang puthot ne le pu ituma sar phanar jukang tum ma halo ele tum national party dak nang cari lo polotang te non at present ke BJP lo la so prang ka kaprak national party dak nang cari lo itum heglong lo national party yung si dak nang cari lo polotang te ili tum dak hill stripe atum especially ili tum aja kong ke chia khaya phan mate ke chia so phan itum aja kong che hodai da ti candidate ke le tum hill stripe ta hai me de itum che thanu mate candidate ke komane timung ta hai komane rong hang ta hai komane be ta hai seta amunit la ile tum hill stripe karbi lo ta hai me seta ile tum aja kong bang ke non tribal phan chipida ti la si la so pena possibly tum boy mare du kare la so puthang nang le ko pilo pui ke la thuke ahok alam lo nangli kaningge ahok alam lo la ke national party pulotang te rong asobe theke kopia national party ma ko chini ne jedi national pulote dak indiang bongela india adang isi update apansi nation pulo ankela a india adang isi kedo a party la apansi national party pulo la son India adang isi kedo a party ke la ke Congress talo BJP talo la pen ke CPI-ML talo CPI-ML ke non ke MP avedat kangjang lo tema seta la ta ke krong national party pulo la pen
AAP Aam Aadmi Party amata National Party lo lahi hui hello National Party National Party pulote itum kisum dun ge pilo halatum meeting le do sita ha Delhi sidoji kalite ha Guwahati sidoji haladak a member atum anta banga khai ong mu dak rei reji anke itum amunit ke hadak lang kaning je dun jian ta apor chelong dun de i bang apor nang pipede ta thek son lo je plang le ji ke party ang bong ta lai lo apor na nang pipede ji our sign nang pipede ji bang hal elect la party along anta anke itum akisung alam ke che than dun nong le number isia number lo la pen ha National Party tum ke mathadam tha India adang isi along lang late karbiang long ke jerso tok borana bang hala map along nai tum lang hur non India map long hala karbiang long polate jerso tok borana ji la hen lo la jerso tok bor a area aphan ke a hawar aphan ke hala po an adang ke the amunit pen akai do lang plang pik pak lang bang Rajasthan na ho Gujarat ta ho UP ta ho Bengal ta ho Tamil Nadu ta ho Karnataka ta ho do pik lang bang hala tu aphan si party National Party tu nge matha mucot nang kok ji ili tu manang matha ing tum pik lo pusi ta apor si chelong le de ji hala tu la pot si ili tum pulo National Party long le chelang dun lote itum ke our sai long dun de da ke our sai antahala aki ong tum si bang cherai khip ji la posi la chini xc ilitum lang tha amit hang akhai ka chelang kang tum ke akhai thi ulo bongali tum da akhai thi ulo seta amit hang akhai ka chelang ji pomat alang litum TMC Trinamool Congress pusi halatum ta dolo Trinamool Congress pula de lage Bongali Party lo binongge dei Mamata Banerjee si chief minister lo alang litum akaprek si dolo halata National Party lo sita hala akaprek National Party lo ga alang litum Bongali tum ta join dun de det Bongali tum phansi bang Gretari opot la si tum hala alam si pudam prang la non Mizoram ta son thak si alang litum da chini lo National Party BJP Congress long dun lo te che plang play pusi alang litum hadat MNF bobody NFF si amethang a party si MNF le Mizo National Front pusi bang chibila la pen nonta bang alang litum amethang intang rak apo jo amethang a party amad bang Narendra Modi phana pape wang long le det ke di election hota po an ye kang tang bang alang litum je pang tang thip pen ajo along ka prek ta son si amethang a party si dolo Nagaland ta dos ta Nagaland bang lage lam yong ye plang det lo la pen ke Meghalaya ta dos ta hala ta kopine ye plang det lo sita Mizo to bang ke bang do thip la amethang si la pen hala Mizo to bang ke plang ta plang pik lo no Sakurian ta Mizo tum si long lap lo medi business and hala tum si claim lap lo chukang tip and hala tum si claim debt lo king op ka repair and hala tum si claim debt lo bang ka do ita claim debt lo ha pan shop anta bang kove ke jora dukan anta bang hala tum si cherai tip lo la pan si che claim la si non itum National Party ki dun ke la ke dak ke National Party pulote Dakar biang long ke National Party pulote lage Bongali Bihari tuma party che plang der lo da bangge hala tum ke hadak si do lap lo non BJP long si Bongali Bihari tuman ke do lap lo no la po ye anke tum karbi tum ta kilu dun tum hadak do dun lang yer so hala Bongali Bihari tum long si hala tum che patum dun si Karbia birodhe si che dan thulo non ga che plang thu abang la sot la si National Party ge la hello la si nitu APHLC ke la regional party nangji pubom lo non det le APHLC regional party ge duali det lo ASDC hota lo kente ASDC sumta bori lo ke hala alang litum ta la pen ASDC ke dotik ahut abang ke meta misen lo ke cheng ako ke amat hala CPIML atum bahada ke bang kecil atum do yo Bongali Bihari atum do amahala atum aning ke hang pen bang withap lo mat
ilitum karbi atung bong pa ye chok pa ye theng waral lai le ya lang ke na si national party pen kopia le doma be ma ke non itum thailong da lo national party pen ajok ilitum long so tum ke thang development ilitum long de kan hop dum side de asi la so pu thang nang le rong pi sang ho sa pu thang tung da national party da karbing long mang pen kopi lo development itum ke long dun long so tum especially hill stripe atum especially hill stripe da ke karbiang long ang bong ke autonomous council ke la ke hill stripe tum han ke panong pa me a hormulo la bang ke la da kupima awar sai ke du anta la ke inglong so tum han la fan nang ke le an la pen la dak pen itum source ke do anta la ke emi thang phan lo la se autonomous tu ke pudam lo setame non la national party nang chari lo pu pen bang ke contract asu pen ke chenglok ake the anta ha Guwahati kopi ne enterprise tum ansi halatum si long cholo la pen asap so hin dolang plotang te la Allaince ke theke chekrong la hemisi family yang bong si asap sub long lo akapre ka tum ke thang na long le der mati non jo hi chi ko la thang ta ko pulama pudami heri print thang jan hala ke chi ke bi tum bang ke la supply contract long dun vera atuma business an cholo la marwari bihari tuma a business an cholo la da kerengon la pen ka prek la dak tribal atum la pen especially karbi atum tame jata long le delo la son dak taxi non karbiang long lam si thanam lo borolen da la son dak thak pusipu kai da news hek long lo dakta hala dakta promote boro kachari pon non BJP long se lutun thurlo amat hala BTC ara atuma bangke contract ke thang da long de borolen gas house hala dak kimlo kokrajar amar hala so kokrajar long ki aprang la hagrama alangli ke do bom CM ke do bom hosila so hem kimlo ki kimangko bangke 3 crore 50 lakhs si la so hem ki kim ke chengpen patang de an lo ke permission an lo ange non hala ke borolen arlo munit boro munisia contractor ke long lo non promote boro CM chil plan lo anke la so hem renovation of repairing of se afan budget selam a scheme deng lo a budget ke deng bangai ko an lo 2 crore 80 lakhs ke long bangke Guwahati so la son si la BTC along contract ake the anta BTC asor boro tumang bong hal da tribal tumang bong claim un si tame papa claim long le dalo kumalo papa claim long le de ke la national party tu la assam long chief minister tu mamane tum si papa claim long le dalo atangka bange lopo chen un thude amat la dak local area long borolen area long bange thangta atangka da long de alebarta bango tiben si pon la konane dhubri pensi pon konane nolbari pensi ke pon konane noggaon pensi pon hola tuma mithang masi ningje lolke ladakh karbiang long dala sonno ko cheplang ladakh jong si regional party komane ili tum pudam de dalo ladakh jong si akaprega regional party tumle chari pusitame la son bangi claim kle depo Guwahati ben contractor hangdam si yo la claim tha puge pupelu la hello regional party ben national party kopima ka cheprek pu bange si ili tum thailong lo national party pen ke ili tum pamuda je thanu gadi ili tum inglong aso tum ke thang development along non de ili tum ke kijudun side non ta la si langdam lo pulotang ha British hota la so system si manumati drain of well the drain of well puli tum college tum school tum ke chini lo what is the drain of well pulotang te ala ili tum akhia dat an India khia dat an mangge bang British tum si nang pilo akura tum si insok control non ta la sona taxi state government pen tum a scheme ke tum hanang pilo seta a contract nang long do bang ha Guwahati aso ba para sama sor pulotang te ili tum hanang pisla nang piyong jong cholo like drain te lo ke di like ili tum pen nang insok kon la do lage la hello la si national party pen ke li tum han inglong so phan thang development awe la se akenan so nai ke non so so tum inglong so tum ching thura pet nan inglong so dat jong se ching thur nang lo dang te national party phan che ora regional party a phan se li tum pang tang du na ji la lo lo dang te ili tum aja kong ili tum long se che do thot ko la hello la se non pu rong pi so phan ke ro pi par pi ga lang declare dak pen thana por non ili tum sa president phan li karju bang tum ma hello ke dam tang ni thom pri apran India&Autonomous council a session lo kwan session ta ho 126 ne kwan le bon ne kwan ni ting thu lo la so session a hut je
kopli pen elected MSc ake hai Pawan Kumarai alang li da council session along lam thei peklang no je PGR VGR along le especially la kheroni la ban amreng long kedo PGR VGR along le PGR mane professional grazing reserve la pen ke VGR boke village grazing reserve la PGR VGR ko pion si pudama la mosang pa explain na la si la PGR VGR ke long ke do arada tuma phan je permanent solution man pinai mane pota pinai la hello mati la pen ko PPR development hala da ke claim Karbi Autonomous Council pen area kwan thelo la pen dongka revenue circle lo di la so hisap nang paklang nai la haya puthak si alang li da council session holong jai du no la pen la alang li lam thi peklang that a pike next year ni geli tum thaklong lo Karbi Autonomous Council tum bang dom dongka revenue circle lo jeng pon toy lo mana alang phan ka phere alang li phan ka phere di alang li phan ka phere Pawan Kumarai phan ka phere tim Karbi Anglong pokok cekrong atu laga thek dak lo lagi laga nang tum patu ne lagi nang tum arju sela nang ne lagi rat thek dak lam lagi lasi la so puthak PGR VGR along le aputhak eli tumasar dan non rada phan pathana la bang so puthak pi lo aprang sige la hello Pawan Kumarai ke schedule tribe kali inglong akhai kali alang li dak dota dolong le vote the council of vote council election long vote pilong le la pen election ta thur long le seta la 6 schedule ke en high head det pen a pot ilitum dak national party ke chekrong BJP akar bi atum 6 schedule ke en high head det a pot ilitum karbi atum MSc ka ceplang nang ya thai si Bihari phansi MSc pa ceplang rong lo hala ka pa ceplang rong ke karbi atum a political ajak kong ke thi jok lo mo Bihari atum si thi jok lo an ke lang tha karbi atum nge ki pupu itum karbi aphan inglong arat phan chema thavarat nang ne bang communal punang pukok yi pupu badi setahala Bihari atum hada Karbi atum a candidate ta do titi la pen chu het ke ilitum akahai bajong tiso akahai ta dolo hada candidate la pen kursing timung akahai ta dolo itum Karbi atum bang ke chethak sei lo vote ta la pen ajak atum a Karbi atum ke ake ong atum bang ke party pupu alam party apot ho pomat BJP aphan pidun et lo Pawan Kumarai aphan si pidun det lo innu da ban ke Pawan Kumarai election thur long le det ji apot lo long lia patta ve bang terang sang ho bang ame thang long lia patta chi pidun det lo ye kilu thek thetik lo je plang du aman non ke je plang bang ke itum si la ke nitum long le dei la ke PGR Professional Grazing Reserve la pen ke VGR Village Grazing Reserve anta nitum achai nong chelong kachopan athai nitum chelong chai nong pangreng oji buki puji Allah rabang ke Bihari atum mai putu along le la so PGR VGR an cancel la amat along le nitum Bihari atum panang pi anai pa pang puturong di son puturong kapi putoye komat lo hala party pu gachitin party pu langdam po Karbi atum anta hala Bihari atum an pirong pot lo Bihari atum bange communal pu bang ji pupe yok ta pupe amar hala atum bange kiseta communal tu pik lo la atum bange ke do ana Bihari ta Pawan Kumarai phan se pi at lo da Karbi atum ke do ana Karbi atum ke Karbi phan pi at a Pawan Kumarai phan ki pidun ong muna ye alam bange amat si non ke PGR VGR ta ka paveji alam bang si 6 schedule aja kong na ke pipuk dun na bang si ningje hai dat ha council long ningje dat lo ai council lu ka ningje pulu te lam thetan rong long ka ningje lam ason ga pre hemer lu ka ningje lam son ga pre public meeting long ka ningje lam ason ga pre la ka aja kong po na ve se ta council long ka ningje pulu te la ke lam binong se ka ningje lo ada bang ke arona ting pen ke amat si alang li ningje dat anke PGR VGR alang li pulo la ke British colonial atum ki thik te kang pulo ki puke
PGR VGR ke lake Assam Land Revenue Regulation British atum le pe pas seta British atum ke do unhut le pe pinchong seta ka pe pas ke Assam government si 1948 aningkan se ka pe pas la Assam Land Revenue Regulation 19 Farukri kepra pli kepra ner kep aningkan se pe pas after independence at independent long era pi arenge long tum le pe pas kali arenge long tum le pinchong kali Assam atum si ka pinchong lake India so si ka pinchong Assam atum si laport lake British atum colonial aport pule itum ki puun kali ba British atum colonial atum si ka pinchong lo pu hoi phak seta hala tum ke claim mission akam ke deng nang ji la si pirthie India dang ata deng bom lo hala si non anta hala IPC pumata British ke do ho se ka selam lo Indian Penal Code ta la pen ke CRPC ta Indian Criminal Procedure Code po aronta India British ke do se selam lo seta hala mission na po si itum India sorta endet lo ante PGR VGR lo ke che chainong chelong ka pacho panang ji po alam ke British tum ningje chot lege chok kali lage itum da ningje nang po lage itum da chainong do ke British tum ke doon husi itum chai nong cho panchot ji puga lidet kente non itum do ko da itum chai nong cho panji kente la pot la ke Pawan Kumar Rai ka ningje ke nitu ke condemn lo APHLC pen ki la ke condemn lo nitum kroi kri Pawan Kumar Rai ka ningje ki la ke nitum kroi kri la ke la PGR VGR ke jong hesita pi phok long li la ke la pen lan chot kali 6 schedule tengke arong tin si VGR do rep nangji village grazing ground arong tin si do nangji kopia po si ke do nangji athema arong tin ta chelong chai nong ke do rep bi wo phak ke do ke ante ako be do nangji ke ante lake la hello alam ke la si PGR VGR ke lake British atuma pot pi phuk nangji pu alam ke lake nitum kroi krei lake British tum le claim ke det pu si tanon ke nitu ke claim ji lake claim nangji la bang ke Asi PGR VGR lake phugune lake $60 alusido lapan ke $60 hawar alusido ko posi ang tamen ke bangnum si lada PGR VGR na pa phug pulotan ke lake $60 si ka pa phuglo tapi phuglo thek dakalam lo lake thek dakalam asi BJP long ke dua atum inglong asotum especially karbi atum ente la so PGR VGR ang tan bihar pan ke bangtum pa phug dak si la dang na chira ya thu nang itum dengdul ji ma nang ningarong nang richard buni ma la so question nang thetano lagi la hello non bangke la sinali tum la matha pametha la bang so la matha la si rong pi jahon ali thiek pan ali than tha je la bang so PGR VGR lo ang pe ang tanan ke bang tu di ladak long le nang ke cherai la pen ke ladak PGR VGR ka pa phu golong ili tum inglong so tum ku pipi la ka sek sak doi ke la bang so thang ali than tha akasik sak doi bangke non PGR VGR along le abangke kopli la pen amreng la constituency hini ang bong si dolo la so along le bangke la si amreng na thu the muchot la pen kopli na thu ajar so bi muchot seta adang bangke thetan si la PGR VGR along le abangke kenang sot lage dak non ke doge kopli pen amreng long si dolo seta amreng pen kopli long le ke do chon nai gali lage along tin da nai PGR VGR ke pani si Pawan Kumar Rai ladak sessional long kaningje tu na bangke itum ha British atum kaselam maron non anta enang bom lang British tum asak kor nang ke en pen non anta itum sakor pen jokun elang ko akaprek ahin sentiment si ka divert pon ji phan si kabori Pawan Kumar bangke slavery polam ningje setalage Pawan Kumar li kaningje nei gali 60 long ke Koma Pawan Kumar ke koma lo lage la da itum phananga decide dun jibang ke 6 schedule pate tribal tum se decide po lage da kona si PGR bi nahi ma kona si VGR bi nahi ma di phu town long si BG bu se ta tum se chingwai po se ta non bang ke kali da ka bang ke session along Pawan Kumar ning je dun lo kaning je dun ta RG kiding so kali hola councilor speaker Raju Tiso ke hai ta apor ki pi pumalang dun ding ho ningje lang te paningje thulong la jok ta chodit dun rakha he dong si Pawan Kumar dong si lusini ningje te jipute lusuni ta paningje te pu setami hala Pawan Kumar Rai ko an ma kaningje la an bangke lang dun lor lo setami itu ma thadam sina itu yong si
Assam Assembly long lam ninje dun lo plotang te speaker ta la ana por ke nang pipe chokpo nang li la ana chokpo pusi na pulam de ji microphone open chagi off dun chai setame da ka pangke kali Bihari bhan phere pik pola mage Pawan Kumar ai bhan phere pik po bange lata AC ang theglo paninje lo marelo la pen ninje lo ninje det pen arnisi aphi bange Pawan Kumar ai hala da kaninje lo son lo Karbiang long Autonomous Council long PGR long layer record doma vema puta arjulo sila se ave pusi pulo amange arnisia phi bange MLA IEM IMC tum de jeng toilo hola dak donka ARO office along ke check down ladak bange lang naman Pawan Kumara ithe ningje dop aposi latum ijo anta kapang thang bor ilo halada ke check dam la so PGR along le kapa we der ji la pen Bihari bhan ke pek der ji bhan ke claim dun ke tong making iglok lok lo se tahala dak isi dola la dak kupli along thak lo la ke karbi along le si Bihari tum kacherai pi ningkan inkora phoda so selo sar the phangchu along le do Don Bosco are hala Keroni Don Bosco arep long le tharwe di hadak ciri ingkora isido sarthe phangcho long le sarthe phangcho abang ke amethang along le do kokta amethang along le long sai chiti kilong le I hem chikim long le si Bihari tumsi bang dake don ko anone don photrok cherai det si ang ton asai ka tiki pen chenglok nok ke sora mesin pen chenglok a tractor gari ang ton dak si thublok hala tumbang ke plang sokali la pen sarthe phangcho bang court pen ta court along ta chedan lo high court along ta chedan lo amat high court ta pulo sarthe phangcho phan long le pinot pulo council phan pu toilo papi toilo council tumbage non anta pi hai hela ningkan potrok tam elo court adjustment pi det pen ta karbi phan bangke long le ko ane hala kiduk pinangji arondo lor bangke pihai he setame Bihari bhana bangke arnisi session along ningje dun dob lo la bangke puthorani bangke hursi ke damsi sarkol office long ke check dam lusu nia daksi pu mek ke lang dam ploteng te la bangke itum therak me alam lo la pen itum lupik ili tuma jakong ave council ma jakong ave itu malidar tu ning join no hang da tek Pawan Kumara yan lo ke the nai lo ladak la so Autonomous Council long ke pulo la pen mo penang li nang karju dam PGR si avedet plotang te itu maka siksa dojima po bangke aka siksa ke doeg lo ke non ta non ason yo nili tumarong ke pholoni non ke pholoni town pusi lo tum pu bori de lo ta pholoni town la so adung rai lo ar lo non bang arong ta la si nili tumarong ke kapathu klamta ve football kapathu jat kapathu field ave sok barkha porte sok e lapo nili tumarong ke hidi along si dopo sok ke lapu hem ki jut penate dak pen masi sok e lapo sok e ke dorai sida bibe ni tumarong na thuke pholoni ria ke son si keong hem ki jut lo prote biri ki jut lo te dak pen mat sok lo enke sok e dera phi bang ke chainong ke kok thai velo chainong pa chop pana thai velo bida pa chop pana thai velo chelong na pa chop pan thai velo la rong towar cholo rong towar ke bap si avedaji athema la ke munit ke chelat gari ke chelat amasi chun bot ti inge langkang lumpo bapta avedet anke asap supa bapta la ke arnisi ninisi pa chop pan depo anke PGR along le jong si doplo tangte rong achai nong chilong bangke haladak si ni tum pon long ji porlo non nili tum pen asap so dam chelote uttar borbil along do grading along le ta Bihari tum bongoli tum se cherai det ke apir theben cherai det ke huladak ta ni tum chanong kokdam thai vedelo athema bengali tum se ahem chikim delo hala tum le ladak cherai thip thip posonte la adungarai arong atum ana bangke chainong chelong ta hala daksi ponlong ji polo lahelo ka siksa ka bangke non la tum nang cherai pilla ba joine ili tum bangke chainong chelong ta non ke rong kar bi tum chainong chelong ta ave la gel tum chini no e rong ang bong pen John Kep joining koi am si tu chot lo aprang prang ke nili tum rong lok ta John Pharo ke thoma chainong du ta nong yawi people ma plote ili tum
kepang rengji adim along le avede Kapacupan ji adim avede inglong men ta Halloween anke national highway ta lage gari si ke dami da ke chainong le kok dam seta lage patong bobji chilo di la son chainong ki chilo duk piglo la hilo la duk pigla ka siksa lasi PGR la pen VGR along le alam buthak bang non itu masa president sar pen la pen purong pisong pen klaka thano lasi PGR VGR along le buthak la ki pre nai palam MEC ke hai Pawan Kumar Rai lang le council session ningje dun lo la pen ke council atum tame la so buthak in summary lo ko an minute cap tong ni ne minute cap phone na da honta tong ni ne la ke lang dun prong lo aso ke land and revenue em tame la so alang li thul phut pen la so pani je det un kan te CM da pani je det un kan te la bogar do ge chairman ta khang parliament along no India parliament ong puno Assam assembly long itu memele to batai kono to muste lam kan idun long te hada itu mana chance sang pi mante ente la son 6 schedule ha war alu 6 schedule long le na ki priji palam kan je lo na le tum pi posit dun joy lo session lo this is a question la na tum la so answer che thak tharat ban than thak to la lo la si jong si kopli la ban amreng long si la so PGR VGR long le puthak si kapap phuglo lo tang te la ke hadak amreng la ban kopli chot kali setame PGR VGR long le la pu eastern part of Karbing long na dolan kono na lo puthak utor bol pil kalang lo gente lapen ke langpher constituency lo hala long sek jam hong lok peda area la pu richu hidi pugira ange PGR VGR side lo gente lapen la pu la kosono bokajan ke dai na thu hala so gran ya da brai gran la hayan ta lake kapap phug lo lage hala da kapor ke la pon na effect po lage la si la so puthak bang matha pami kat hala pen la bang chini pami nai lake la lo la si non ako puthot last nili pui tuma president sar phani lagi question card jung tum mandolan la hello last bang ke elitum da pu di mahasop na nanglang tum ko pe posi ni english man sinale phan arju pa disa na english pen na le thanon so what message do you want to give to the Mongolian people, especially the hill tribe people of Karbing Long and the Mahasau regarding about the unification and about to create a peaceful atmosphere among the tribes people? Because usually we used to see that, we used to know that every time whenever election is approaching, something happened among the tribes people. For example, like in 2003, we have seen an ethnic clash between the Karbis and the Kukis. Again came the Dimasas and the Karbis. Again the Rengmas and the Karbis. Again the Khasis and the Karbis, the Nagas and the Karbis. These things happen when election is approaching. Why always the tribes people are targeted? And who are the main culprits? I think these are the works of the third force people regarding about this bringing ethnic class and fighting among the tribes people. So what is your message to the tribes people, especially of Karbing Long, Dimahasa? The hill tribes people, especially hill tribes people, not only hill tribes but the plain tribes also, they also had to face. For example, Boro people had to fight against the, had to fight against, not against, but the Bodo people and Adivasi people had to fight, were led to fight among themselves. Yes. Led to fight. I came to know that it was instigated by somebody else. Not Bodo people were not willing to fight. Yes. And Adivasi people were also not willing to fight. They did not know who instigated them. They used to ask each other who instigated them to fight. The same thing we here also. Now we have to be careful, to be short now, to be brief. We have to be careful. Election has come. So the agents, provocateurs, I think, we believe that Assam government knows it. That is the reason why we have requested the Chief Minister of Assam to give us the inquiry report, copy of the inquiry report about the ethnic clashes. Assam government used to hold inquiry after every ethnic clash, but those reports are never seen. We have requested the Chief Minister to give us a copy of the report or to place the report in the assembly, in the table of the assembly. If we are not entitled to get, the assembly
the assembly, the MLAs, minister have the right to know. But the chief minister has not given us. He has not even replied to us. So it is certain that they do not want us to know who has been instigating it. Yes. Perhaps some agents in the government itself have been instigating every time. When the Dimasa and Karbi people fought each other for nothing. Yes. Because Dimasa and Karbi people demanded autonomous state jointly together. And that autonomous state also, it could be created only for Dimasa and only for Karbi Anglong separately. Not for Karbi, but Karbi Anglong separately. But that also, since they know that we have fought together, so they want us to quarrel among ourselves. So we kill each other for nothing. And now by killing each other, the Dimasas also have not got anything, no benefit. Yeah. Karbi Anglong people also have not got any benefit out of it. Only our people have died. And our people have become poorer than before. And the population of our people have reduced further than before. That is the result now. Therefore, since election is coming, we have to be careful that there should be no fighting between the Dimasa people and the other tribes people in North Kachar Hills or Dimasa. It is likely somebody will instigate so that to make it more different from each other, the tribal among themselves, so that we will be divided, so that we will not be united, and then of course the BJP will win. BJP means the party of the Bongo Senas and Bihari people and others, non-tribal people. That is going to happen. That may happen. We will have to see that such things should not happen. And not only in NC Hills, Karbi Anglong, they have tried their best to have ethnic clash at Mukro. Yes. And at Tapat in the Meghalaya Assam border there. They tried several times, and because we APHLC people were smart to go there and then control the situation, so there could not be any fight between the Khasis and Karbis. We know Karbis and Khasis, we had promised, we had taken an oath about 500 years before, during the time of Thongnok Bay, that it was the oath was taken at Kowe Bai Da, which is called Khang Khatwi, at Khang Khatwi, near Umpaweng. Now it is still there. The monoliths are still there. Yes. There, a meeting, a peace conference was held between the Khasi people and Karbi people during the time of Thongnok Bay. From Karbi side, it was Thongnok Bay. From Khasi side, it was Khairim Borlai was there. And then at that time, we took an oath that we Karbi and Khasi people are brothers and sisters. We call it Jari Jamai. We are Jari Jamai. We are brothers and sisters. So if anybody instigate a quarrel, a misunderstanding, an ethnic clash between the Khasi and Karbi, that person and his family and all his belonging should perish, die there by itself. That is what that is the oath we have taken. So we should not break that oath. We APHLC, Karbi people led by APHLC, we will never allow a quarrel between the Khasis and Karbis. And we will never allow a quarrel between Dimasas and other tribes and Karbis. We will never allow a quarrel between the Nagas and Karbis. We will never allow the quarrel between the Rengma Nagas and Karbis. Rest assured, we are going to pursue this policy all the time. We will maintain peace.
So we fought for nothing and we gained nothing. We gained That nothing. is the result. The only we got is that we have not got Yes. autonomous state. Yes. That's all. So that is the reason. That is the conspiracy of the third force. Yes. So that they will bring division among the tribes people, so that the tribes people will not get united Yes. in achieving that autonomous state. Yes. That is the main policy. And see, we have seen for several times, many times, that there is a fighting between only among the tribes people. And there is a fighting only in the border areas between the tribes people, especially in Meghalaya side and in Nagaland border. But we have seen that hundreds, 20, 30 kilometers of our Karbi Anglong land has been encroached by the plain people in Nogong area. Nogong, Golaghat, and some part Hojai area also. But the tribes people, they didn't get angry. Yes. They didn't know. They stayed blindly there when our land has been encroached by the plain people. But if anything, if the Nagas people, if they try to cross, if the Khasi people, if the Karbi peoples, when they cross the Meghalaya side, suddenly the fighting is going on. So I think these are all the conspiracy of the third force people, so that unity will not be there among the tribes people. Yes. Not only that, even recently, Yeah. from Nogong side, Yeah. our own chief minister, who is not a tribal man, and his family, they have encroached 1,000 bighas of Karbi Anglong In Ruthe. at Ruthe Anglong near Rongmong Way, Yes. near Kaziranga. So, but our people, there is no ethnic clash there. Why? Why there is no ethnic No clash? complaint. No complaint. Yes. So it can be said, we can be understood that there used to be somebody from Assam side, Assam government side, I'm not accusing the Assamese people, but Assam government side, which used to instigate an ethnic clash among the tribes people. That is true. That is 110% sure. Yes. So, nanti pan churu lo sar, so putar nang liklar dak menget hana pot, lasi non itu ma talk show penang na pot dolo posin itu pejut nang ningvela 343 paru thom ra tho plika bracket thom la talk show on 6 schedule and autonomous state labang so lama long ilitum India Alliance tapen EPI-343 yang bong alam lapen ke klar dak ben ilitum asar president no lapen ke purong pisang ho office secretary lang like tham kimum pena potame ratatum arjulong lo lapen ke EPI-343 ke congress ki dunji takali EPI-343 ke party leka pa junji takali ilitum asar ben than dak lo EPI-343 ben selection na thurpo EPI-343 simbol ben se thurpo lapen EPI-343 ben se arjak lo daka manguji alam thang ta lo lapen ke bang nga chuning ria long si nanga chuning ria teng si tum EPI-343 na deng lo lapen ilitum demands tame hala India Alliance tum nang deng pono la hello hini lapen ke la solong aku putulo la ilitum chethan pono je national party BJP etum la da ka chari pen ilitum aja kong ka che hodai ilitum theklong lo ilitum aja kong do ans tame 10 seat open for all pupen chenglok ilitum long le phela ilitum aja kong sakuri baguren da ilitum che hodai laplo political power da ilitum che hodai laplo lake ilitum national party phan card art chaki piduna polo la lasil ilitum rata tum la matha pe menanji lapen ke BGR professional grazing reserve lapen village grazing reserve lapang so along le kapap huk lake 60 dul si kapap huk lo lapen lake kheruni long jot kali amreng long jot kali mon tame lake Karbi Anglong ado BGR along le utor borbil pen chenglo da lang pher bukulia la long sekjan along lapen ka kaprek long tame lake kapap huk ason mandat polake lakap do we puthak lapen ethnic clash puthak lakap do we conspiracy third force puthak itu masar jai ka thar pen ke than lapen ke dak rong pisang walang lige cepeduk pen apot nang itu mana kiru pilon lasi kijutsi nili rada pan kiri puthot ning ve tokso pen pachini kang tung mala halo nang itu lama so tokso kilang pen nang itu munti paminon lapen nang itu lapang so tokso un an ke share je pha rada pan ka pachini je pha nang itu share pon tha la halo lasi paning ve tokso on 60 dollar autonomous state part 343 a tokso bang ke pining ve la an se pejot kolo kato ifan stame ajo ke me kardom pc pejot kolo kardom